Fura duniyaittú e bosór 3 biliyon maincé Olimpik kéla saiyé. Historir rekodor mazé ibá beggúnottú aró bodda Olimpik. Kiyá, yar age 207án dec Olimpikor mazé honódin partisipet nógoré. Zeré 207án dec foijjonto cámil óiye Olimpikor mazé. Mogor ére bútore ekkán duniyair ziyán bodda dec asé, yían cámil ói nofaré. Yían óilde Raciya. Olimpik zeggúa kéla óibo, íba óibar age Raciyaré fúnai di felaiyé dé, tuáñra bicí Yukerein ókkolóre zulúm gorór, étolla bóli tuáñráre yíanor e bosór thikot diya nozaibó. Mogor seim cómor mazé e bosór Isirailolla yó boro ekkán ecivmentor din óiye. Ekkán goul medhel, háñttan silvar medhel zitte Isiraile. E Olimpik ze hodin kélar rosón asé íba cúru óiye dé 2800 bosór age. E zobanar mazé kissú kissú decór mazé bicí hodin mochúr mochúr dórmo accíl, zeén néki Indiyar mazé Hinduizem, Ijiptor mazé Firuainnar dórmo, Folostinor mazé Yuhúdi, Yuróp kontrir mazé Gírisor rilijiyon. Gírisor mazé zeggúa rilijiyon accíl, íbar zeggúa kúdar nam accíl, íbar nam accíl dé Zius. Gírisor zeggúa baccá accíl e zobanar mazé, íbaye nizor ekkán ze kepitel accíl, yíanor mazé ekkán tempol banail. Zius zeggúa kúda hoitó íbaré ebadot goríbolla bóliyore. E tempol yíanor fáñti ekkán estediyom ó banail. Ze estediyom yíanoré e zobanar Girik lenguicor mazé estodiyom bóliyore hoitó. Estediyom ze ekkán hotá asé, yían boinné dóddo Girísottú yá. Estediyom bananor fore duniyair foóilar first Olimpik geim intu estart óiye dé yá. E zobanar mazé zeggúa baccá accíl, Olimpik accíl yían ítarar kúdalla bóli banail dé. Mogor yían ekkán aijkal kéla boni giyói. Étolla bóli honóggúa manúic ére kélaitó zadde óile, ze hodin manúic Olimpikor mazé kélaitó giíl, é sulár mazé ítarattú age zaiyóre har ebadot gorá foijjíl, Ziusor ebadot gorá foijjíl. Tói tarfor ze ekkán Ziusor tempol accíl, é tempol yíanor muúntu 11wá maiyafuaye foriyair mazé ekkán uin zolail. E hotá yían kiyólla zoruri en hoilé, aijjó foijjonto ze ekkán Giris asé, yíanor ze ekkán toón asé Olimpiya, yíanor muúntu uin zola. Ére 11wá maiyafuainde é uinottú 11wá toócor mazé uin dóra. Bólke ítarar toóc iínoré duñri duñriyóre zeré ópen serimoni ó, zeré Olimpik kéla cúru ó, ére foijjonto niza. Yíano boro uggúa impotent kéla, ze Girísottú ze maincé toóc loi duñre, íbar fisé ázar ázar manúic duñri duñri ze súlar mazé uinor toóc iín loi duñriyóre foóñsibou, tarfor kéla cúru ó dé yá. Olimpik ze súlar mazé kéla cúru óil, é súlar mazé yíanoré dórmo loiyóre saá zaitó. Mogor yían asté asté ekkán dórmottú kélar mazé yó farai giyói. Ze súlar mazé kéla iín cúru óil, é súlar mazé foóila cúruttú neillíl dé yían óilde duñra duñri, tir mala maroni. Mogor asté asté ére kéla barát giílgoi. Oinno notun notun hodin kéla ére ed goijjé. Las las é kéla iínoré saibólla bóli durór decóttu manúic ókkol aiyóre saá cúru goijjé. Bilkúl aijjó foijjonto zeilla boksing kéla átor mazé óde óde hoóñr baniyóre, é zobanar mazé tuñí printing yíanor mazé dekódde, é zobanar mazé yó éilla goríyoré kélaitó dé yá. Girísor mazé éilla zobana ze súlar mazé cúru óiye, tarár dilor mazé ki boiccé, añára Girísor mazé Olimpiyan boniyúm, Olimpikor uggúa cempiyon ola boniyúm hoiyóre tarár dilor mazé hotágan zomat aiccé. E Girísor mazé Olimpik kéla ibá eddúr mochúr ói giyói. É zobanar mazé beggúnottú aró takotwar manúic, salák manúic, kéloiya manúic kintu Girísottú neiltó dé yá. É zobanar mazé beggúnottú aró hótara lorai goróiya, maramari goróiya manúic accíl dé íba óilde Spartan. Olimpikor mazé ze hodin kéla accíl, yíanor kélar zoriya Girísor ze hodin manúic accíl, íinor gaa eilla cúndor óito dé, bídiyor mazé ze hodin mar háda házar íin loiyóre kéyal gorí faribá yá. Ítarar gaa éilla kuáñ kuáñ ói zaitoi. Kéla íinor prektisor zoriya, bólke ítarar gaar bolor zoriya, ítara ezzon loi ezzon maramari di di táito, eddol loi ar eddol hoijja di di táito. Ziyánor zoriya ítarar ze ekkán invencon accíl, ze ekkán kamiyabi accíl, yían honíkkaye nozainto. Mogor yíanttú 500 bosór fore, zennór nam óilde King Filips, ze Girísor maincé maramari dito, íin beggúnoré yunait gorí félaiyé, uggúa gorí félaiyé. Toi e King Filips ibár fuar nam accíl dé eriya Alexander the Great. Íbaye lorair uggúa bodda lockor banail. Akír e Alexander the Great eto boro empayar bananor fore, eto boro uggúa baccá ónor fore yó, ibár umor 32 bosóror mazé céc ói gílgoi. Yáni 32 bosór umoror mazé eggúa mori gílgoi. Tarfore yágguar ze hodin armir jenerel asé, ítara zar zar boitta tete maramari dito, haçahaçi dito. Tói tarfor Alexander the Great or ze uggúa empire asé íba sair zagar mazé divide ói gíl goi. Kintu uggúa dol accíl dé Pakistánor mazé, ar uggúa dol ói gíl goi dé horé Indiyar mazé. Pakistánor mazé aijjó foijjonto Alexander the Great or uggúa hándan asé, zennúare Kalash bóliyoré hoó. Pakistánor ze hodún oinno pablik asé, oinno ziín pablik asé, íin loiyóre itará loi bicí forók. Itarár ze hodún souk asé ail ail, ze hodún sul asé lal lal, itarár ze hodún rong asé dóla, yáni Alexander the Great or ze hodún cokól ola femili accíl, íinor díkka. Alexander the Great e ze uggúa empire banaiyé, íba kissú cómor bútore sairgúa thukura ói gíl goi. Akír e Gris or ze uggúa empire asé, ibá ze sulor mazé komzur ói giyé, é sulor mazé arekkán zagar mazé, arekkán Yurop decór mazé ekkán dec toiyar ói uiththé, ziyán boro takotwar dec, Rum. É Rumor mazé uggúa boro soltonot boni giyé. É Roman Empire íbaye ítara ze zagar mazé hókumot goittó, é hókumot gorédde zaga yíanoré foijjonto Roman Empire e fata gorí félaiyé. Yíanor mani yían noó dé Grisor ze uggúa empire asé Alexander or, íba hótom noó. Itará duní empire or dórmo ekku dhoilla de étolla. Mogor itará ze hodún kúdar ebadot goittó, íin alada alada. Gris Empire e ze uggúa kúdar ebadot goittó, íbaré hoitó de Zeus, ze uggúa Roman Empire e kúdar ebadot goittó, íbaré nam dil de Jupiter. Ziyán boro ekkán planet asé solar system or, yíanoré añára Jupiter bóliyoré hoi. É Roman Empire or ze uggúa kúda asé, íbar nam hár loiyoré raikké, ze ekkán solar system or Jupiter asé, íbar nam loiyoré raikké diya. Yíantu Roman Empire e Alexander the Great or ze uggúa empire asé, íbaré dóngco no goré, bólke íbaré baráiye. Ze ekkán Olympiar mazé kéla óito, é kéla yíanoré horé liyainné, Rumor mazé liyainné Roman Empire e. Óde óde hoilla goittó, foóila uin dóraito, tarfor kúdar ebadot goittó, tarfor kéla cúru óito de. Yá yó Rumor mazé Roman Empire e é kéla íbaré anonor fore system yían loi goijjé de. Akír é zobanar mazé uggúa boro mochúr kéla óil. É zobanar mazé uggúa kélaré 40,000 foijjonto maincé sail. 40,000 mani é zobanar mazé population bicí hom. É torika motafek 40,000 óile bout bicí. É kéla íbaré 40,000 maincé soónor fore dec duniyair mazé Roman Empire or nam fura duniyair mazé hókumot ola mochúr boni giyé. Akír e Roman Empire e eré bútore oinno oinno hodún nuwa nuwa kéla ókkol toiyar gorá cúru goijjé, nuwa nuwa kéla ókkol cámil goijjé, zeén niki gladiators, ze kélalla bóli Roman Empire e boro boro stadium ókkol banaiyé. Kéla íinor mazé, é maramari íinor mazé zita dóre de uibá, zennúa basi táke, more de íba de, of course, fél ói zagói. Aziyattú lóti exactly 2000 bosór age Roman Empire or ze uggúa lockor asé, íba kamiyab óite óite asman súñer. É Roman Empire or ekkán province, yáni prene, Folostin, yíanor mazé uggúa nobi foida óiye, zaré añára Hozorot Isa alaihissalam hoitam. Toi zennúa duniyait oónor fore Israil ókkolóre, Yuhúdi ókkolóre dawot diya cúru goijjé. Mogor é sulor mazé Yuhúdi ókkolé nize baze decline goijjé de ki, tuñí añárar nobi noó, íba añárar nobi noó. É Isa alaihissalam íbaré ze uggúa Roman Empire accíl, Roman Empire hátottú maraibár cesta goijjíl. Hozorot Isa alaihissalamoré Allaye basailé félaiye. Mogor yár fore yó ze hodún Roman Empire or manúic accíl, oinno oinno Yuhúdi accíl, ítara Hozorot Isa alaihissalamoré foórai félail. Isa alaihissalam zonor fore Roman Empire or zekkán capital accíl, yíanor mazé gladiators ze uggúa maramari game accíl, íba eilla mochúr ói gíl goi. Ére bútore uggúa baccáye bicí boro ekkán stadium banail, ziyánoré the Colosseum bóliyoré hoitó. Yíantu 2000 bosór age é zobanar mazé é Colosseum or mazé zekkán stadium banaiyé, yíanor mazé 7000 maincé kéla íinoré saitó. Toi yíantu lóti zobanar zekkán history asé, yían bodola cúru ói gíl goi. Ehónor ziyánoré añára Christianity bóli hoi, é zobanar mazé beggúnottú aró boro dórmo boni gíl goi, ze dórmoré 2.3 billion maincé follow goré. Ze Roman Empire e Isa alaihissalamoré maribár cesta goijjíl, é Roman Empire ín beggín Christianor dórmoré follow gorá cúru goijjíl. Én goitté én goitté ze uggúa Roman Empire accíl, ítarar ze hodún manúic accíl, ítara Christianity din kobul gorát accíl. Toi ze sulor mazé Roman Empire or ze hodún atehasór manúic accíl, hókumotor andare manúic accíl, am pablik foijjonto, ze hodún but fuza goitté de rosón accíl, ín beggúnoré félai di félail. Zeré bútore ziyán neillíl yían óilde Olympic. Olympic ziyán onoráre foóilar first hoiyí, yían é zobanar mazé dórmo accíl de, kéla noó. Olympic ziyánoré goittó é zobanar mazé ze uggúa kúda accíl Zius, íbar ebadotoré goittó de yían. Ebadot yían kintú ehón ki boni giyói? Kélar rosón boni giyói. Yíanttú Roman Empayaror ze uggúa rosón accíl, Olompik kélar, é rosón íba dónco ói gilgói. Yíanttú 600 bosór age lóti Kilafoti Racidun ze uggúa empayar accíl, Roman Empayaror ze hodún furana accíl, dec accíl, íinoré fáta gorí félail. Toi yíanttú é musúlmanor empayar íbaré dónco gorí félail de empayar íba óilde Mongol Empayar. Mongol Empayar íba hótom onór fore musúlmanor muúntu ze uggúa boro empayar uçí accíl, íba óilde Usmaniya Kilafot, yáni Ottoman Empayar. Toi yíanttú é Ottoman Empayar íba duniyar zekkán mochúr zaga accíl Gris, zeréya Olompik sirimoni ó, é zaga yíanoré fáta gorí félail. Yíanttú 200 bosór age Ottoman Empayar ze sulor mazé komzur ói aizargói, é sulor mazé Gris zekkán dec asé, yíane aza-azi loi félaiyé. Gris ze sulor mazé indipendent faiyé, é sulor mazé ítarar zindigi ítarar díkka gorí haçar. Mogor é sulor mazé é Grisor decóttu uggúa jonalist íbaye hóbire hábosor mazé ki leikké, añárar zekkán furana rosón accíl, Ziusor ibadot goittám, tarfore Olompik adai goittám, yíanoré ammattú añára fura goríbolla bóli rosón íbaré toiyar gorí. Eén zettót toiyé é hótagan oinno oinno Iuróp dec adde Grisor ze hodún manúic asé, ítarattú matár mazé góille. Tarfor Olompik ammattá cúru óiye dé eriya. Akír 1890 sóor mazé Olompik ammattá cúru ói gilgói. Yíanttú asté asté ze hodún Iurópiyan dec kamiyab ói uiththíl, zeén néki Jarmani, Amerika, Raciya, íinor modot loiyóre eré aró nuwa nuwa geím ókkol cámil goijjíl, ziyánor zoriya dhoilla bodhoilla geím ókkol, esport ókkol toiyar óiyore aiccé. Éilla femas onór fore é Olompik geím íinor mazé cámil óibolla ekkán fura duniyairé hók dil. Akír é hók yíanor mazé añára dec duniyai ehón dekí aidde ki, ze dece é kéla íinor mazé medhel bicí zitibó, é dec yíanoré supar pawar hoiyóre oinno dece essép gorá cúru goijjé. Zeré Amerika zekkán kontri hoóir, yían supar pawar ónor fore yíane becbák medhel zititó. For ekzampol, ze uggúa Hitler accíl Jarmanir, é Hitleror zobanar mazé World War Two-r age Olompikor mazé beggúnottuáre medhel zittíl de dec yían óilde Jarmani. Toi é zobanar mazé Jarmaniré supar pawar dóitto. Toi ze sulor mazé World War Two hótom ói gilgói, World War Two-r mazé Hitler hótom ói giyói, yíanttú supar pawar dec boni accíl de dec yían óilde Soviet Union. Mogor Soviet Union yíanttú hof bosór fore Afganistán loi uggúa boro loráir mazé besarain bicí zotki gilgói. Soviet Union ammattá tukura tukura óiyore dónco ói gilgói. Yar age nouwá boro boro Olompikor mazé kéla óiye. É sulor mazé nouwár mazé sóuwa foijjonto Olompikor kélar mazé Soviet Unione bicí medhel faiyé. Soviet Union zettót dónco ói giyói, duniyar wahid supar pawar óiye de dec yían óilde Amerika. Toi Amerika supar pawar ónor fore ze hodún Olompikor mazé, geímor mazé medhel zititó, ére becbák medhel faitó de Amerikar maincé. Toi tarfor yíanttú 2-3 bosór age Amerikar loi zekkán dec tokkor der yían óilde Caina. É kéla íinor mukabalar mazé Amerika adde Caina seim lebelor kéla óiye. Mogor acánok Caina hóde yían fottí ekkán decóre fissá félai diyóre age aá cúru goijjé. Toi Soviet Unionor díkka óde óde Cainaye Amerikar zekkán taakot asé, yíanoré celenj gorá cúru goijjé. Toi yíanttú dec duniyar ze hodún manúic asé, ítara ekkán konfiuconot accíl de, muúntu soledde zobana íinor mazé Caina óibo né supar pawar Amerika óibo, konfiuconor mazé accíl. E 2024-or bútore Caina adde Amerikaye bílkul ikuel gol hásil goijjíl, 40-cán cúnar medhel hásil goijjé. Toi yíanttú añára buzí faijjí de Olompik ziyán asé, yían ekkán geímo noó, yían ekkán politikali duniyar muúntu bol deháibar ekkán torika yó, ziyánor zoriya Caina adde Amerika seim gol medhel zitte de yían loiyóre duniyar muúntu ekkán salak adde espart decór bútore yó muúntu cámil óiyore aiyé. É Olompik geím yían eilla goríyoré boniyóre aiccé de yían. Akír sai, fiucaror mazé beggúnottuáre supar pawar dec Caina né náki USA, yíano sai. Assalamu